bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, January shata 6 ya laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata Maji ta praw 8 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte asak gunggu wunli wunggau lu lamang, dai a hpang, yu ngwi shawam kawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 4, daw kaji 12 kaw na 17, 23 kaw na 25 du hkra rai nga ai. Siria mung ting hta shi a mying gumhkawng mat wa ai. Shanhte gaw ana ahkya amyu myu hte machyi makaw hkrum ai ni, makret machyi hkrum ai ni, nat kap ai ni, mamung mung ai ni hte lagaw lata katsing si ai ni hpe shi kaw woi sa ma ai. Shi shanhte hpe shamai shatsai ya wu ai. Hkristu hta hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu gaw shi a aten du jang, sumsing mungdan a lam hpe hkaw tsun dan wu ai. Shing rai, Siria mungdan ting hta e shi a mying gaw kajai gumhkawng mat wa sai. Dai mungdan ting na ana ahkya amyu myu hte machyi makaw hkrum ai ni, nat kap ai ni, lagaw lata katsing si ai ni, law malawng gaw, Madu Yesu kaw sa si shamai la masai rai nga ai. Shiga madat nu wa ni, machyi ai ni tsi sara kaw sa ai, nga ai hte maren, anhte nang ngai mung, ndai amyu masha ni zawn, hkumhkrang hte wenyi lam yan ni hta laja lana rai, machyi jam jau hkrum nga ai ni, si si hkam la ra ai ni rai nga na ga ai nhten, grau nna wenyi lam yan ni hta e, Karai Kasang hte tsanggang mat wa ai lam ni, tinang hkan sa ra ai makam masham tara lam ni hpe tawt lai let, n teng n man, n jaw n htuk ai hku sak hkrung nga chye ga ai. Nhtan shai ai hku nga sa chye ai, anhte a asak hkrun lam hpe, lawan dik ai hku shi Madu Yesu kaw sit sa let, si si hkam la, si lajang la ai rai yang, hkumhkrang hte myit masin, wenyi mung ngwipyaw hkam kaja let, asak hkrung hkawm sa lu na teng sha rai nga ga ai law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zaw Ja Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharpin Francis a The Joy of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, ga hpaw kata na, ga baw lahkawng rai nga ai, kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai a kabu awlaw ai hte shalan shabran ai lam, ngu ai ga baw hpe bai tsun dan mayu ai. Laika masat jahku, mai kaja lam gaw, galoi mung chyam bra na hkyen ai, tengman ai hte mai kaja ai hpe gaja wa hkrum yu sai lam shagu gaw, anhte a kata hta tu pru na lam tam ai, lawt lu ai lam hpe sung ai hku hkrum yu sai masha kadai rai tim, kaga masha ni a ra kadawn ai lam hpe grau maja mu chye ai. Dam lada wa jang, mai kaja lam gaw ru jung wa nna, raw jat wa ai. Anhte shari rawng nna, awng dang ai prat hpe lu la mayu yang, kaga masha ni hpang de sa nna, shanhte ra kadawn nga ai lam ni hpe tam ra ai. Ndai lachyum a majaw, San Pawlu tsun ai ga ni hta anhte hpa mau na lam n nga ai. Hkristu a tsawra ai gaw anhte hpe shadut ya ai, nga nna 2 Korinhtu daw kaba 5 daw kaji 14 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Bai nna e, kabu gara shiga hpe ngai n hkaw tsun yang gaw, ngai hta dingnye lu u ga, nga nna mung, 1 Korinhtu daw kaba 9 daw kaji 16 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Laika masat 10 hta e, kabu gara shiga gaw, anhte a prat hpe lahta tsang madang hku shakut shaja ai hpe n shayawm ai sha, sak hkrung lu na lam hpaw ya ai. Asak gaw jaw kau ai hta tu kaba nna, tinang hkrai ngwipyaw ai hta nga ai gaw, dai hpe n-gun kya shangun ai. Sasana magam lit hpe gun hpai na matu, Hkristan ni hpe nawku hpung saw shaga ai shaloi, masha langai mi a jet ai myit dik myit pyaw hpa lam a ru pawt hpe madun ya nga ai. Hpa majaw nga yang, nang e kaja byin ai lam a sung ai tara hpe mu tam ga ai. Kaga masha ni hpe asak jaw na matu, tinang a asak hpe ap nawng kau ai shadang hta hkan nna, anhte a asak hpe lu la kunghpan wa ai. Ndai gaw, teng sha sasana ngu ai lachyum rai nga ai. Dai rai nna, sasana galaw ai wa langai mi gaw, masha si ai nta kaw nna ya sha wa ai zawn, n sam n mai madun ai. Hkrap myit pri hte hkaw tsun hkrat hkai ra ai ten hta pyi, anhte a myit katu ai hpe bai mu la nna, grau sung wa shangun ga. Myit pri si hte gat hkai hkaw tsun ra ai ten hta pyi, mungga hkaw tsun ai kaw na lu la ai kabu gara, shalan shabran ai myit katu ai hpe kyem da ga. Dai ni na anhte a mungkan gaw, dai kabu gara shalan shabran ai hpe kalang lang gaw, yawn madai let kaga ten hta gaw myit mada let tam nga ai. Dai kabu gara shiga hpe myit kaji, myit daw, myit n galu ai, myit ru tsang ai, sasana magam gun ni hku nna n rai, Hkristu a kabu gara ai hpe shawng na sai, anhte a prat hta grai sharawng awng ai myit hte tu kabrim ai, kabu gara shiga a hkringmang hku nna she hkam la lu na mara ai. Laika masat 11, mungga hkaw tsun ai hpe gram sharai ai gaw, kamsham ai makam masham hta lumnai rai nga ai ni hte, makam masham hpe n hkan shadik ai ni yawng hpe, makam masham hta kabu gara ai lam nnan hte sasana bungli hta apu asi law law pru shangun lu ai. Mungga a kri madung gaw maren sha rai nga ai. Dai gaw, wudang hta jen sat hkrum nna bai hkrung rawt sai Hkristu hta shi a kaba la ai tsawra myit hpe madun dan ai Karai Kasang ngu ai rai nga ai. Karai Kasang gaw asak kaji, kaba n lata ai sha, shi hta kam hpa ai ni hpe man man nnan bai shabyin ya ai. Shanhte yawng chyawm gaw n-gun lu la nna, galang zawn singkaw nnan hte pyen na mara ai. Shanhte gat timung, hkri ba na n rai. Esaia laika, daw kaba 40, daw kaji 31 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Hkristu gaw htani htana kabu gara shiga re nga nna mung, Shingran laika daw kaba 14, daw kaji 6 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Bai nna e, mani, dai ni galoi mung maren sha rai nga ai, nga nna Hebre laika daw kaba 13, daw kaji 8 hta mu lu nga ai. Rai tim, shi a lu su ai hte tsawm htap ai gaw, htum ngu ai n nga ai. Shi gaw galoi mung hkalung nga nna, prat ningnan a npawt nhpang rai nga ai. Nawku Hpung gaw Karai Kasang a lu su ai hpaji byeng ya hte machye machyang a sung la ai hta mau n ma rai nga ai, nga nna Roma laika daw kaba 11, daw kaji 13 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Wudang hpe tsawra ai Yawhan tsun ai gaw, Karai Kasang a hpaji byeng ya hte chye chyang ai maling gaw, grai sung ai re ai majaw, grai chye sai ngu ai ni pyi, tutnawng matut nna naw htu shang hkaja la ra nga ai. San pra ai Irenaeus mung shi du ai a marang e Yesu gaw ningnan ni hpe la sa ai. Shi a nnan sing zawn n-gun bai awai ai hte, anhte a sak hkrung lam hte anhte a shawa hpawng ni hpe ningnan bai garam ya lu ai. Hkristan mungga gaw lai wa sai aten ni hta nsin hte nawku hpung a gawng kya ai aten ni nga mat wa sai rai tim, dingsa mat ai ngu ai galoi nga na n rai. Anhte a asi ayup re ai amyu baw hpan ni hte shi hpe htup mahkai da tim, Yesu gaw shi a Karai Kasang a hpan lajang chye ai hte anhte hpe shamau kau kau rai nga ai. Mungga ningpawt ninghpang de bai wa na matu hte shawng nnan na nga li ai hpe bai lu la na matu, shakut shagu hkrunlam nnan ni pru wa ai. Nbung hkrat ai, ga ningtam gau rawng ai kumla ni, ga ni hpe dai ni na mungkan hta ra kadawn nga ai htuk manu ai lachyum ni hte rai nna mu tam wa lu ai. Jet ai sasana majan je ai hkrang gaw galoi mung nnan rai nga ai. Laika masat 12, sasana magam bungli hpe galaw ai shaloi, anhte maga de na sak jaw ap nawng ai, jaw ya na lata kaba ai lam ra ai gaw, teng tim, marai langai sha a makau garang bungli ngu nna sawn la na gaw, shuk nga ai. Hpa majaw nga yang, shawng nnan e sasana bungli gaw Madu Karai Kasang a magam bungli re, anhte a mu mada chye na hkawn hkrang ai hta jan nga ai. Yesu gaw shawng na hte kaba dik ai sasana galaw ai wa rai nga ai. Sasana magam bungli shagu hta ahkyak dik gaw Karai Kasang hte seng nga ai. Shi mahtang anhte hpe shi hpe karum na matu shaga la nna, shi a wenyi atsam hte anhte hpe woi awn taw nga ai. Jet ai ningmu ngu ai gaw, Karai Kasang shi hkum nan mauhpa hku nna shapraw shadan ai, myit jahtoi ya ai, jasu shadut ai, lam madun shading ya nna, law la ai lawng lam ni hku nna anhte hte rau hkan nang nga ai. Nawku Hpung a sak hkrung lam gaw Karai Kasang ning shawng jaw nga ai, shi anhte hpe shawng tsawra ai, nga nna 1 Yawhan daw kaba 4 daw kaji 19 hta mu lu ai hte, shi chyu sha galu kaba wa shangun ai, nga nna 1 Korintu daw kaba 3 daw kaji 7 hta tsun da ai ndai lam ni hpe galoi mung dan dan pra pra shadan shadawng nga ra ai. Ndai zawn myit hkut da ai lam ni gaw, grai yak hkak ra kadawn nna, anhte a asak aprat mahkra hpe ap nawng shakut shaja ra ai magam lit ya lapran e pyi, kabu gara ai myit masin hpe shagrin da ya lu nga ai. Karai Kasang anhte kaw na yawng hpe hpyi ai, dai hte maren sha, shi mung anhte hpe yawng mayawng jaw ya nga ai. Laika masat 13, sasana ningmu ngu ai shaloi, anhte hpe shinggrup da nna, dai ni du hkra shawng de woi htawt sit sa wa ai labau sakse ni hpe di kau malap kau na hku n mai mu ai. Myit dum shingran ai ngu ai shaloi, Israela gaw tinang a ru sai labau hpe bai myit dum shingran ai hku sha n rai, anhte a makam masham mung jut langai mi rai nga ai. Tara jahprang ngu nna tsun mai nga ai. Madu Yesu gaw shi a shalai wa ai hpe nawku hpung shani shagu myit dum nga na matu mung, dai mabyin mungsung hta grau lachyum sung ai hku shang lawm nga lu na matu mung, misa hkungga hpe anhte kaw jaw da ya sai. Sasana magam a kabu gara ai gaw galoi mung myit dum chyeju dum shakawn ai kaw na pru wa ai. Dai gaw anhte man man hpyi la ra ai chyeju ni rai nga ai. Shanhte a masin salum ni hpe Yesu hkra ya ai aten ni hpe kasa ni galoi malap kau ma ai. Andre hte Hpilip Yesu hte shawng nnan hkrum nna rau nga yu ai gaw, shana de hkying 4 daram hta rai nga ai. Yawhan laika daw kaba 1 daw kaji 39 hta mu lu nga ai. Ndai zawn myit dum ai lam gaw, Yesu hte sakse daw wa daw sa hpe anhte hte rau nga ai hpe myit dum shangun ai, nga nna Hebre laika daw kaba 12 daw kaji 1 hta mu lu nga ai. Dai ni hta na nkau mi hpe anhte kamsham ai hpung masha ni hku nna kaba la ai chyeju dum kabu gara let myit dum ai. Nanhte hpe Karai Kasang a mungga htawn tsun ya sai. Nanhte a ningbaw ni hpe myit dum nga mu, nga nna Hebre laika daw kaba 13 daw kaji 7 hta mu lu nga ai. Nkau mi gaw yu maya hpung masha ni sha rai nna, anhte hpe makam masham lam de woi len la ai ni rai ma ai. Nang hta jung ai, n sawt ai makam masham hpe mung ngai bai dum nga ai hte, dai gaw nan Weduili hte na nnu Uni yan hta shawng jung nga ai. 2 Timote daw kaba 1 daw kaji 5, kamsham ai masha langai mi hta madung gaw myit dum ai wa rai nga ai, nga nna tsun da ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, asak gunggu wunli wungkau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na asak gunggu wunli wungkau lu lamang hta gaw, anhte ni malut hka yawm hpe dawm tawn kau saga ngu ai lam hte seng nna, bai kam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni e, anhte malut hka yawm lu ai ni, malut hka yawm hpe dawm kau na, tawn kau da na, n lu kau sai ngu shakut shaja ai ten hta e, gun hku dum nta masha ni hte manaw manang, jinghku jingyu ni hpe lawm shangun mayu nga ga ai gaw, anhte shingra tara nan rai nga ga ai. Ndai malut hka yawm hpe e dawm kau ai, n lu kau ai, dawn kau ai ngu ai gaw, gade ram ahkyak ai, gade ram yak hkak ai ngu ai gaw, shanhte hpe chye na shangun mayu nga ga ai re. Rai timung, anhte galoi mung gaw ndai lam gaw bungli n byin chye nga ga ai. Anhte salik malut hka yawm kachyi pyi n lu ai ni kaw nna, karum shingtau ai lam ni hpe mung ra nga ga ai. Kunahku dum nta masha ni, manaw manang, jinghku jingyu ni gaw malut hka yawm hpe e tawn kau ai hpe n-gun jaw nna, gaja wa nan galaw ai ten hta mung, shanhte gaw myit pyaw arawng la chye nga ga ai. Rai timung, aten kadun mi lapran sha shanhte a n-gun jaw ai lam gaw yawm wa chye nga ga ai. Bat mi bat hkawng shani shagu n-gun jaw nna, dai hta na wa jang gaw malap kau chye nga ga ai. Malut hka yawm tawn kau ai aten hta e malut hka yawm n lu sha ai shani gaw kaba dik ai awng dang lam mung rai nga ai. Ndai gaw bat hku nna, shata hku nna, pri nem wa lu ai. Ndai hkam sha lam hpe shanhte gaw galoi mung chye na n re. Malut hka yawm n lu ga ai kunahku dum nta masha jinghku jingyu ni kaw nna karum ai lam gaw, sharawng awng ai myit grai nan n ja ai majaw, anhte kalang marang gaw myit htum na zawn gaw rai nga ai. Rai timung, salik lu chye ai ni kaw nna karum ningtum la ai gaw, kalang marang hta hpang de htingnut mat wa ai zawn re ni, tinang hpe e hkra machyi ai zawn re ni mung nga chye nga ga ai re. Anhte dai ni na ten hta malut hka yawm lu ai law malawng gaw, shanhte malut hka yawm hpe e dawm kau, tawn kau mayu ai ni hkrai rai nga ai. Shanhte gaw malut hka yawm a ntsa shamyet shanat nga ra ai, malut hka yawm a mayam tai nga ra ai hpe n ju nga ma ai. Tsun shapru ai lam nga nga n nga nga, malut hka yawm kaw nna lu wa ai ana ahkya ni hpe gaw shingdaw nna myit tsampru chye nga ga ai. Rai timung, malut hka yawm lu ai law malawng gaw yin la ai lam nau n nga chye ga ai. Anhte nkau mi gaw malut hka yawm lu ai gaw grai kaja ai nga nna, malut hka yawm lu sha ai ni tsun chye nga ga ai. Gaja wa tengman ai lam gaw, shanhte malut hka yawm maju jung lu sha taw nga ai kaw nna, gara hku tawn kau da na ngu ai hpe n chye ai ni rai nga ga ai re. Malut hka yawm hpe tawn kau, dawn kau sai nga yang, shanhte gaw hkrit tsang ai lam ni gaw shanhte a ntsa e galoi mung hkrum katut taw nga ai. Anhte a matu gaja wa nan ngwipyaw ai lam hpe lu jaw ai zawn, shanhte n lu galaw ai lam hpe galaw lu ai majaw, tsun madun n lu ai, manawn masham ai lam ni mung hkam sha chye nga ga ai. Nang hpe salik malut hka yawm jaw nna, lagu lu dat u, kadai hpe mung n tsun dan ai, shing n rai, nang gaw moi na zawn hku hkau n pyaw mat sai, shing n rai, hpang jahtum gaw nang bai lu na sha re, nga nna, tinang a myit hpe e hkra machyi shangun ai ga ni tsun chye nga ga ai. Dai ga ni hta anhte gaw hkam sharang let e matut shakut na sha ahkyak nga ga ai. Nang hpe n-gun n jaw lu ai gaw shanhte a manghkang sha rai nga ai. Dai gaw tinang a manghkang n rai nga ga ai re. Anhte gaw hkumhkrang namnap jahkrat nna, shing n rai, gumhpraw majoi jai ai lam hpe shawm nna, shing n rai, malut hka yawm dawm kau na, hpa mi nga nga ndai galaw nna awng dang ai lam ni gaw, tinang hkum tinang sadi jaw ai, sadi da lu ai lam hta sha hkan ai rai nga ai. Anhte a prat galai shai ai lam gaw, masha kaga wa a matu galaw ai nga yang, dai gaw grai na na hkam na re ngu myit mada n mai nga ai. Galoi mung awng dang na matu, ngang gring na matu nga yang gaw, tinang a salum kaw nna, ngang kang ai, ga sadi ngang kang ai hku nna dawdan galaw ra nga ga ai. Malut hka yawm dawm na, dawn kau na nga yang mung, tinang hkum tinang sha dawdan ra nga ai. Nga mai gaw shi shi hkrai byin wa na sha rai nga ai. Ndai zawn ninggam hte ninggam lai di nga ra ai ten hta e, kadai mung tinang a dawdan ai lam hpe e, tsan gang wa lu hkra galaw na matu ahkang n mai jaw ai. Tinang gaw jaw ai lam hta hkawm sa nga sai nga yang, hpa shut ai lam ni hpe mung n galaw hkrup hkra, anhte gaw sadi nna hkawm sa ra nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte malut hka yawm hpe dawm kau, tawn kau da na ngu ai shara hta e, karum ningtum langai hku nna, internet online karum ningtum ni mung law law nga nga ga ai re. Kunung-hku, manaw manang jinghku jingyu ni kaw nna ra ai karum ningtum lam hpe n lu sai nga jang gaw, online kaw nna kaja ai lam ni hpe tam la mai nga ga ai. Online kaw nna malut hka yawm dawm ai ninggam hte ninggam lam amyu myu hpe masha ni hte hkrum shaga ai hku nna mung mai nga ai. Nnan tawn hpang ai ni kaw nna shaning aten galu dawn kau nna malut hka yawm n lu mat sai ni du hkra, dai shara hta nga nga ga ai. Anhte shani shana aten n lata ai sha, tinang hta karum shingtau na lam ra nga ai aten hta e, langai n rai langai gaw ndai online ntsa hta nga nna, anhte hpe karum chye nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte malut hka yawm hpe dawm sana nga jang, gaja wa nan awng dang hkra galaw ga. Nang tsawra ai ni kaw nna n-gun n nga ai n-gun jaw ga ni, kaga malut hka yawm lu ai ni kaw nna, tinang dawdan ai lam hpe e hkra machyi shangun ai zawn nga ai ga ni hpe na wa ai ten hta e, dai hpe madat shalai kau na, n mai malap nga ga ai. Dai salik malut hka yawm lu ai ni gaw, shanhte hkum nan malut hka yawm hpe e dawm na matu, shing n rai, shinggyim nga sat nga sa lam hpe galai shai na matu, n-gun n kam dat ai lam gaw teng sha rai nga ai. Tinang hkum tinang kam hpa ai myit hte dawdan ai lam hpe ngang ngang kang kang rai hkawm sa ga. Rai yang, tinang myit mada da ai shara de kaja wa nan malut hka yawm hpe dawn lu ai hku nna, hkawm sa lu ai akyu chyeju hpe lu na re ngu, tsun shadum n-gun jaw let i, ngam nga ai daw hpe i, du wa na lamang hta bai hkap madat la nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, aru shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta bai, shingwi shi mung ja shingwi shapyaw da ai, Garai hte rau ngu ai, shaning nnan mahkawn hte shingwi shapyaw na ga ai law. Nawku Jawng Atsam Kawngsat mare hta nga lai wa nna, ya mang 10 san htai shang kaw dut taw nga ai. Jan Teresa Tashi Hkawn Nu gaw ya ten loi je, Nangkaw Kawng kaw nga ai, kasha Sahkung Hkawng Mup a kun dinghku hta Karai Wa up hkang ai kun dinghku rai nga u ga, galoi mung marit myit dum nga ai. Kawngsat mare kaw na, anau ni a tsawra dik ai nba Mading Ying Nam ya ten gara shara kaw dut taw nga ai rai tim, Karai Wa a chyeju hte ngwi pyaw hkam kaja sat galu nga u ga, anau ni a chyinghkai nu hte tsaba n nga masai rai tim, nba matsun sharin shaga let lam woi ya lu u ga, nba ngwi pyaw nga u ga, ngai kahkri du nga ai shara kaw na myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Zawbung Jau Ginwang, Hpaitik mare kaw nga lai wa nna, ya hpyen yen let, Hpanghkak Jau Ginwang loi je, Seng Ja Lawk, IDP RC camp hta shingbyi nga ai, sara num Jacinta Lahpai Nam Tawng gaw, Are Lit Hkam Wa Jau mama hte magam gun ni yawng ngwi pyaw ai shaning nnan rai u ga ngu shawng nnan shakram dat ai. Ya ten Singapore mungdan, Canossian mama hpung ni a dinggai dingla ni nga ai shara kaw ap nawng taw nga ai, tsawra ai kasha Lucia Sahkung Hkawng Chyu, ngwi pyaw hkam kaja hte magam bungli lam ni hta shakut shaja nga lu ga matu, laksan shaning nnan mahkawn hte myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau Ginwang Shadau mare lawk ngai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Dumchon Jau Ginwang Hprusa myu kaw dut taw nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan e 2025 ning a shaning nnan de du shang lu ai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta anhte Myanmar mungdan hta majan hpyen, hka nbung ru ru hpyen de kaga hpyen, tsin-yam amyu myu hkrum sha ai a majaw, asak si hkrum mat wa sai nu wa hpunau ni, bai shawng lam majan pa hta asak ap nawng si hkrum mat wa sai, share shagan ni a wenyi ni hpe Wa Karai Kasang matsan dum ai hte ngwi pyaw ai ja mungdan hta ban sa nga lu ga matu, laksan akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zebu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw dut taw nga ai, Francisca Jangma Bawk Ja gaw, ya ten shawng lam hta shakut shaja nga ai, myu tsaw share dinghpring ni yawng, shaning nnan a shaman chyeju a majaw, myit masin n-gun nnan hte hkawm sa lu mu ga, ya ten hta sak kaba sai, kanu kawa kaji kawoi ni, bai kanu kawa ni n lu mat nna, jahkrai n mai ni, lu na sha na n lu ai jahkrai ma ni hpe Wa Karai Kasang hpau sin makawp maga ya u ga, ndai ma ni hpe woi yu lajang nga ai mama Angeline Maran Nan Doi mung, ma ni hpe woi awn woi sa lam hta myit galu ai hte hkam kaja ai hte woi awn woi sa lu ga matu, myit dum akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Kata Jau Ginwang Naba mare kaw shanu nga ai Sara Joseph Jangma Htoi Wa gaw, Ari magam gun lai wa sai, Wa Jau John Lahtaw Zau Doi, Wa Jau Peter Hka Awng Tu, Wa Jau John Kalang La Raw ni hte lai wa sai aten hta kanu kawa poi shagrau ai shani hta, sara shi hpe laksan, kumhpaw kumhpa hte sa jaw shagrau la ai kata hpung masha ni, ya ten Yesu hkauna galaw taw nga ai wa la ni, shaning nnan a chyeju hkam la let, hkumhkrang hkam kaja ai hte, magam bungli ni hpe atsawm sha galaw gun hpai awng dang, si nai si law law hpe e shu la lu mu ga matu, laksan akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Karai hte rau ngu ai shaning nnan mahkawn hpe shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.